Cymeradwyo. Rhaid cwblhau gymeradwyaeth gan ddefnyddio GCC ar-lein. Mae gan lofnodwyr Gofal Cymdeithasol Cymru fotwm fy sefydliadau yn eu cyfrifon. Cysylltwch â ni os na allwch chi weld y botwm hwn neu os ydych chi am fod yn llofnodwr. Mewn gofnodwch a dylech allu sgrolio i lawr a gweld y canlynol ar eich tudalen fy hysbysiadau. Os na allwch chi ddod o hyd i'r atodiadau fel y nodir uchod, dewiswch fy sefydliadau. Cliciwch ar enw'r sefydliad ac nid ar y saeth i'r dde. Bydd hyn yn creu rhestr o'r holl bethau y gallwch chi ei gwneud, gweld fel llofnodwr. Dewiswch Yw Cymeradwyo. Dyma dudalen Yw Cymeradwyo. Cliciwch ar y saeth sydd y drws nesaf i enw'r person yr hoffech ei cymeradwyo, a chlicwch ar Gweld cais. Dylech chi weld y cais cyn i chi ei cymeradwyo. Edrychwch ar y wybodaeth yn y cais yn drylwyr, gan fod eich cymeradwyaeth yn cadarnhau ei fod yn gywir. Ewch yn ôl i ben y dudalen Uwchau unwaith y byddwch wedi gwirio'r holl wybodaeth. Os caiff rhywbeth i hepgor oddi ar eich cais, dylech ei nodi yn y blwch Gwybodaeth bellach ar waelod y dudalen Cymeradwyo. Os ydych chi'n methu neu'n anfodlon cymeradwyo cais, dylech gysylltu â cofrestru @gofalcymdeithasol.cymru i'w gynghori.